El problema mío es que cada vez que llueve, el agua del cementerio de las bocas esas, se me inunda todo, entra todo el agua, agua podrida, de todo, bichos, de todo entran. Por ejemplo, ayer sacamos 3 alacranes, sacamos ayer, de ahí tengo la nena que es chiquita, gracias a Dios no pasó nada, pero después se me moja todo, colchones, cama, ropero, mercadería, todo se cae. Era realmente impresionante ver cómo corría el agua ayer. Sí, impresionante mal, no es sino que cada vez que llueve, por más que llueva poquito, igual, como viene de arriba el agua, se inunda todo igual, ya no sé qué hacer, no sé a dónde acudir ya. Aparte, ¿tuviste algunos problemas de techo o no? Sí, eso también, se gotea el techo, de todo. Por ejemplo, la anterior tormenta me rompió todos los vidrios en la ventana, no tengo vidrio, por ejemplo, tengo que poner, sí, mal, que tengo cartón, tengo ahí, pero Esto de la lluvia, ¿pasa siempre? ¿Cuánto hace que vivís en esta casa? yo hace 2 años que estoy viviendo acá, no, 3 años estoy viviendo. Y del año hace 2 años que está pasando esto. Y yo ya estoy pidiendo ayuda y siempre me dicen que me van a ayudar con los materiales y esto, pero nunca nada. Ahora, que se te meta agua con residuos del cementerio es realmente desagradable. Sí, lo peor que puede pasar es eso. Que lo que más me duele es que mi hija vea todas esas cosas que no sé qué hacer, una desesperación me da en el momento ese, pero mal. Ya no sé qué decirle, ¿me entiendes? Ya. Claro. No todo mojado, no se puede dormir. No se puede dormir, humedad bárbara, la nena 2x3 se me enferma por la humedad esta, ya es re feo, tío, la verdad es re feo, no se le desea ¿Qué a se nadie. podría hacer para solucionar? Porque bueno, acá el tema del desagüe del cementerio es toda una cuestión, pero al menos en tu casa como para tener algún tipo de defensa, digamos. Lo que necesitaría yo en realidad es que me hagan un desagüe atrás, o un tapial, un poco de material nomás necesito, un poco de material, yo ya con eso ya me convé. En este caso, ¿la gente de desarrollo social ha venido o no? Sí, ha venido, gracias a Dios ha venido, ayer vino, me ayudó con unos colchones, cobijas, mercadería. Pero eso no me soluciona nada porque me pueden dar, está bien, es una ayuda que me dan un poco de mercadería, pero lo que yo necesito es que no me entre agua. La verdad que se te pueda dar, Lucas, y ojalá que esta nota pueda ayudar. Te agradecemos mucho que nos hayas No, recibido. y otra cosa que quiero dejar en claro, ¿Cómo no? la persona que me está ayudando en la banda es el comedor de carita sucia, Ah, que me ayuda una banda, con ellos, pero sin palabras, porque vienen cada rato, me ayudan con frazada, con comida. ¿Cómo está compuesta tu familia, Lucas? Somos yo, mi mujer y mi nena, los tres somos. ¿Y el tema de trabajo? El trabajo, estoy sin trabajo, está complicado para ir a la isla, está mal.